Good evening, Northeast 8 Nagamese News viewers khan. Aji laga main headlines khan. Parliament laga duita houses te kali bi bar bar adjournment thaki kena proceedings disrupt hoishi. Arm trafficking te police inspector ekjon involve hoi thaka opor favoritism nakuri kena action lobo koi kena DGP Rupin Sharma pra janaishi. Citizens khan National Highway 29 cholabole undertaking sign kura to DC Chumukedima pra cancel kuri dishi. India, China pra Arunachal Pradesh laga tinta athlete ke stamp nahoi kena staple visa dia nimite pura Wushu martial arts laga team withdraw kurishi. Opposition Alliance India taikhan pra Lok Sabha te no confidence motion move kura to kiman jaldi pare lobole janai dishi. Kile mane rules hisab te motion to debate na kura tak eku legislative business khan kuribole na paribo koi kena Congress pra kali janai dishi. No confidence motion pending thaki kena bill pass kura to misrepresentation ase koishi. Wednesday din Narendra Modi government laga against parliament te Narendra Modi ke Manipur issue opor statement mangi kena Congress pra no confidence motion move kurishi. Kali bi duita houses te bar bar adjournment thaki kena proceedings disrupt hoishi. Tweet te Congress General Secretary Jairam Ramesh janaishi ki parliament te opposition alliance India laga stand te clarity ase koishi. Tai janaishi ki Lok Sabha te Manipur issue opor no confidence motion juntu speaker pra accept kurishi, itu the earliest discuss kuribole lage koi kena janai dishi. Jairam bi Rajya Sabha te Manipur opor Prime Minister Modi laga statement aru itu pichete under Rule 267 discussion lobole lage koi kena janai dishi. Manipur Chief Minister N Biren Singh pra European Parliament aru North Eastern states khan ke taikhan Manipur laga ground reality najane kena Manipur laga internal matter te interfere na kuribole janai dia laga statement to support kore koi kena Chief Minister Neiphiu pra janai dishi. Etu to Chief Minister Raj Bhavan te reporters ke kali N Biren Singh laga thoughts opor jawab dia time te koishi. Tripartite vis-a-vis ENPO laga demand opor tai janaishe ki etu sob Ministry of Home Affairs laga opor te hi ase. Hoile bi tai manu laga representative hoa nimite tai sob logote judi kotha to shuru kurile details share kuribo koi kena janai dishi. Framework opor kotha kuribole Chief Minister Rio comment kuribole mana kurishi. Chief Minister ke Kohima Dimapur laga four lane rasta construction laga problems khan study kuribole committee form kura laga report opor huda te tai janaishe ki government alag alag options examine kuri ase aru currently matters etu khan to under study te ase koi kena janai dishi. Director General of Police, DGP Rupin Sharma pra uniform officer juntu drugs aru illegal hatiyar trafficking te involve thakishe, etu accept kuri kena janaishe ki department future te aru enika nahobo nimite step loi ase koi kena janai dishi. Sharma Raj Bhavan te reporters logote July 10 tarik te 6th Mile Chumukedima te gari bitor chawal bosta pra hatiyar pa opor reporters logote kotha kura time janaishe ki case etu te choi jon ke arrest kurishe, juntu te ekjon police inspector thakishe koi kena janai dishi. Report hisab te sob milai kena 2480 rounds live ammunition etu operation pra seize kurishe koishe. Etu recovery hoa pra Manipur te illegal hatiyar laga planned transportation opor Dimapur police janibole parishe koi kena janai dishi. Sharma janaishe ki investigation etu to khotom hoa nishina ase koishe, juntu te choi jon ke arrest kuri kena ase koishe. DGP Rupin Sharma janaishe ki department state government ke etu police officer against action loi kena tai ke under suspension te rakhibo nimite janai dishi koishe. DGP ke police manu hi enika kam te involve hoile kinika kuri kena police ke biswas kuribo koi kena huda opor Rupin Sharma janaishe ki policeman khan bi manu hi ase, etu karne tai khan bi normal humans nishina acts khan commit kuri koi kena janai dishi. Hoile bi tai bi koishe ki tai khan assure kuribo ki kun enika crime commit kore, etu khan opor eku favoritism nathaki kena action lobo koi kena janai dishi. 900 cattles atta district te LSD positive pa nimite Nagaland state te lumpy skin disease positive state declare kuri dishi koi kena official statement te janaishi. State government etu janwar juntu te bishi thudo cattle ase, tai khan ke bachabole sob preventive measures aru vaccinations khan dibole decide kurishi. Positive cases detect kura laga data juntu AH and VS department pra July 24 tak compile kurishi. Tate total 931 cattle kote thudo bishi ase, etu khan LSD pra 31 jaga te January pra loi kena infect hoi kena ase koishi. Etu total pra 49 to already murishi. Thudo to cattle laga nutun breed ekta ase, juntu January 24, 2020 te registered hoishi koi kena janai dishi. Officials janaishe ki department infect hoi kena thaka cattle khan ke alag kuribole kuri ase, Hoile bi etu pra bishi modot nakure koishe, kile mane LSD toh khun, especially mosquitoes pra transfer hoi koi kena janai dishe. Atta district juntu te LSD paishe etu khan ase Mon, Kohima, Mokokchung, Niuland, Peren, Chümoukedima, Phek aru Tuensang district. General public Pagla Pahar stretch Dimapur Kohima National Highway 29 te undertaking loi kena berabo karne problems face kuri thaka opor Deputy Commissioner Chümoukedima pra etu undertaking toh immediate effect pra cancel kuri dibole declare kurishe. Notification te DC Chümoukedima Abhinav Shivam state kurishe ki authorities khan etia bi safety measures implement kuri ase. Etu nimite aro bi olop time dibole request kurishe. DC bi state kurishe ki pani gira season hua nimite etu rasta te berabole safe nohoi koi kena janai dishe. Etu nimite DC inform kurishe ki stretch etu nakhula toh precaution nimite ase koishe. DC state kurishe ki rasta etu toh authorities khan pra safety measures implement kura time bon kuribo. Etu nimite commuters ke authorities logote cooperate kuribole janai dishe. DC bi janaishe ki rasta etu te kiman gari berabo, etu bi traffic police personnel pra ketia kam thake etu time regulate kuribo koi kena janai dishe. DC janaishe ki rasta etu pani gira time pura puri bon hobo aru pani rukha pichete hi khuli dibo koi kena janai dishe. Rasta etu te risk toita bi ase, etu nimite DC pra travelers khan ke advisory mani kena dusra rasta lobole advice kurishe. Manipur te duita maiki ke naked parade kuri kena sexually assault kura laga video juntu manu pra banaishe, etu ke durishe koi kena Home Ministry official pra koishe. Mobile phone juntu pra etu video banaishe, etu obtain kuri kena ase koi kena officials pra janaishe. Incident etu toh May te hoishe, juntu laga video last week viral hoishe. International news te Myanmar laga expel kuri dia leader Aung San Suu Kyi ke jail pra olai di kena government building te transfer kuri dishe koi kena tai laga party official pra janaishe. 78-year-old Nobel Laureate Aung San Suu Kyi toh 2021 te military pra tai laga elected government ke overthrow kuri dia pichete arrest kuri kena detention te thaki kena ahi ase. Tai ke alag alag charges nimite 33 years nimite jail te sentence kuri dishe. Sports news te World University Games juntu Chengdu, China te lobole ase, tate Arunachal Pradesh laga tinta athlete ke stamp nohoi kena staple visa issue kura pichete Wushu martial arts laga pura team ke withdraw kuri dishe. MES spokesperson Arindam Bagchi pra China laga etu act toh ekdum unacceptable ase koishe. Notably, China Arunachal Pradesh laga Indian citizens khan ke territorial dispute cite kuri kena visa te stamp dibole mana kuri ase.